mwana wa chipatuko. Tifuna tigwiritse ntchito kwambiri vesi limene talolenga ku Atesalonika, kunena kuti wina asakunyengeni kuti tsiku silifika. Kumano pakhaike chipatuko. Akati kupatuka ndi kuti ine kapena iwe m'bale Mulungu uli pa gulu anzako, ndesu ukugwiza ndi zimene anzako akupanga, iwe nkuchokapo kapanga zako. Chitsanzo chabwino inu mmene pano dziko la Malawi lili nkhani za ndale. Wina amati akachoka uku apitanso kwina. Kupatuka zikumachitika zimenezi. Chimenecho ndi chitsanzo chomveka bwino. Ngakhalenso matimu a mpira, wina amachoka uku kupita kwina, kupatuka kambopanga zake. Chipatuka akuti mwana wachonongeko. Tifuna tingosanthula pang'ono mogwirizanitsa ndi mawu achinenero aja, kuti ndofuna kuwasamalitsa ndi okhazikika, sadadza ndi chifuniro cha munthu, koma ndi anthu ogwidwa ndi Mzimu Woyera. Lemba komanso lemba linzake kuno pang'ono ukonso pang'ono. Tamvani mawu awa. Ezekiel chapter 28 verse 14. Tifuna tione za mwana wa chipatuko. Unali kerubi wodzozedwa wakuphimba, ndipo ndinakuyika unali pa phiri lopatulika la Mulungu. Unayendayenda, unadzikuza mtima chifukwa cha ukongola kwako. Ine malembawo ndamutenga apo kuzapita vesi lina. Muwerenge mofasa chapter 28 chonse Ezekiel. Akukamba za kerubi wodzozedwa. Kerubi ndi mtundu wa angelo, ndakuti wodzozedwa wopatulika, adali wakuphimba, amakhala kumpando wachifumu wa Mulungu wakumwamba. Akuti amayenda pa makala amoto, zofunda zake idali nyala ya mtengo wapatali, adali wokongola, adali wosachimwa. Ndamufotokoza ubwino wake wonse. Mukhoza kuwerenganso Yesaya chapter 14 nkhani yokhayokhayi mukayipeza, imene akuyamba ndi kumfotokoza kuti wagwadi iwe nthanda. Adamfotokoza Lucifer. Taona ndakuyika pamaso pa mafumu kuti akuone. Ameneyo Lucifer. Mawu onena kuti Lucifer amatanthauza kuti onyamula kuwala, kapena kuti light bearer. Ndi adali dingelo kunyamula kuwala, wodzozedwa wakuphimba chifukwa cha ukongola kwake. Malemba amene tawerenga mukamvetsa kunena kuti unali wangwiro m'njira zako, chilengedwere iwe. Dziko lapansi chilengedwere lidayira bwinobwino, zonse zimene zabwino malinga ndi mawu a Mulungu. Tamalenga Genesis chapter 1, Mulungu akalengalenga chinthu amafotokoza kuti ndipo tiona mizenzi zinali zabwino. Mzanga wina ndoyimba, dzina lake Lima, adayimba nyimbo amati zonse zabwino. Kanyimbo kabwino kwambiri. Nina kama zamendi baki nini kulimba mkala kuitsa kanyimbo kabwino kwambiri. Ngati mukafuna mufufuza mukapeza zonse zabwino. Ndi akuti nenso Lucifer zonse zimene zabwino adali wangwiro. Chifukwa cha chimenecho akunena kuti adadzikuza mu mtima mwake chifukwa cha ukongola. Adadzikuza kupatuka, adadzikuza, adafika ponena kuti ndidzakweza mpando wachifumu changa waufumu anga pamwamba pangeronse, kapena soti pamwamba ngakhale pa Mulungu amene Lucifer adafuna kukhala yeye wamkulu kuposa Yehova Mulungu wakumwamba. Adadzikuza, adapatuka. Ndi chifukwa chake tikamawerenga Chibvumbulutso chapter 12 kuyambira verse 9 akutsindika kuti mudali nkhondo mmwamba. Mikaeli ndi angelo ake, Lucifer nayenso ndi angelo ake. Akuti mudali nkhondo mmwambamo. Ndi Lucifer nkhondo inamulaka ndadamponya ku dziko, adamponya ku dziko. Kupatuka amene ndi mwana wa chipatuko oyambirira Lucifer. Zeke bamba sadali Satana, anali Lucifer. Ndadapatuka mulemerero wa Mulungu, ndadamponya ku dziko, dziko lake lomwe lino lino. Sadamponye yekhayi, koma adamponya ndomutsatira ake angelo. Tikamba bwino zimenezo mu phunziro lomweli. Tawerenga Genesis chapter 11 verse 1 mpaka na 9. Tikukambirana momveka bwino za COVID-19, 5G ndi lemba la Chirombo 666. Kodi malemba akutinji pa izi? Kodi 5G ndizonadi kuti ndi 666? Kodi COVID-19 ndizonadi kuti mathero ake akuloza ku 666 kapena ayi? Malemba akutinji pa zimenezi? Ndetaona kunena kuti tsiku la Yesu Khristu lifika, koma pokhapokha aonekere kaye mwana wa chipatuko. Ndipo peza tikumapita kulemba ndi lemba linzake, ndi apatakamba za mwana wa chipatuko. Tikufuna tione kuti kupatuka kumeneku kudayenda motani. Genesis chapter 11 kuyambira verse 1
mpaka na verse 9 amafotokoza momveka bwino. Ndipo dziko lapansi linali la chinenedwe chimodzi ndi chilankhulidwe chimodzi. Ndikudumpha pang'ono mavesiwo. Ndipo anati, tiye timange mudzi ndi nsanja pamutu pake pafikire kumwamba, ndipo tidzipangire ife tokha dzina kuti tisabalalike pa dziko lonse lapansi. Ndipo Yehova anabalalitsa iwo pa dziko lapansi, ndipo analeka kumanga mudzi. Chifukwa chake anatcha dzina lake Babele, pakuti kumeneko Yehova anasokoneza chinenedwe cha dziko lonse lapansi. Haleluya. Habari yanga kupatuka kumanda patuka Lucifera kumwamba. Adayamba kulondalonda mtundu wa anthu pa dziko lapansi. Adakalowa munda mwaida nampeza kumeneko Adamu ndi Hava. Nawo apatusa pa mawu a Mulungu. Mulungu adamuza Adamu ndi Hava kuti mitengo yonse ya mundamu muzidya, koma mtengo wakudziwitsa zabwino ndi zoyipa umene musadye, chifukwa tsiku limene mudzadya mudzafa ndithu. Nde Lucifera adabwera nkunena kuti kodi adatitu anayamba ndi maunyengerera, kodi anatitu musadye mitengo yonse ya mundamu, kupotoza malemba a Mulungu akumwamba. Nde mu mphamvu zake za chinyengo chake, pakudzera mukachinyama kochenjera kwambiri, njoka imene idali yochenjera kuposa za moyo zonse, adampotoza Hava nadya chipatso. Imfa idalowa pakati pawo. Hava adaziona kunola lopelewera, atatenga chipatso chomwecho ndikumpatsa mwamuna wake Adamu. Wonse adazindikira kuti adalama liseche, nachita mantha nathawa kabisala. Adambochita manyazi, mantha adalowa mu dziko lapansi, uchimo adalowa mu dziko lapansi. Nde Satana sadalekere pomwepo ayi. Adakalowanso mu mtima mwa Kaini, mwana wa Adamu ndi Hava. Kaini pakukhala pa dziko lapansi napereka nsembe monga njira yakupembedzera. Nsembe yake sidalandiridwe, koma ya mphwake Abele idalandiridwa. M'bale wanga ndimafuna udzochinthiwa, kupembedzako nkumodzi komweko, koma njirayo mpofuna usamalitsa. Chifukwa Kaini adapereka nsembe yake zinthu zakumunda, pamene Abele adapereka nsembe yake ya nyama monga malangizo la Mulungu pakupereka nsembe. Mulungu adalandira nsembe ya Abele. Ndiye Kaini po nsembe yake sidalandidwe, adakwiya namupha mphwake Abele. Pamenepo pali nkhani mphunziro lathu. Kupembedza kwende nkumeneko m'bale wanga, maphunziro ndi amene wende ndizoona. Kama pembedza changana kumawa, kakuja kumadzulo, kachoyimirira, kamavina, kamatayinda, kupembedza nkumeneko. Kumatchula dzina la Mulungu loyenda ndizoona. Kaini mene amapereka nsembe amapereka kwa Mulungu wakumwamba Yehova. Abelinso mene amapereka chimodzimodzi, koma chidawasiyanitsa idali njirayo. Kusonkumati njira inatenga nkupembedzayo Malawi nzanga ndolondola kamera pali kuphophola. Yesu akunena kuti ine ndili njira tona dindimo, palibe amene angadze kwa Atate ngati sadzera mwa Iye. Kodi njema kutenga ndi Yesu Khristu. Nditamvani chinthu ichi, kamzimu kamene kadayendabe kufikira mu nthawi ya Nimrodi. Genesis chapter 11 mmene tawerenga Nimrodi otchedwa mpalu wa mphamvu. Pa chapter 11 Genesis akunenetsa kuti dziko lapansi lidali ndi chinenedwe chimodzi, anthu amapanga zofanana. Kaya sindikudziwa chidali zilankhulo chanje, sindikudziwa, koma ndingoyerekeza zilankhulo za ku Malawi kuti wina mwina akumuyitana anzake, bwana we ayicha kuno, aliyense amamva bwinobwino. Kapenanso wina amuyitana anzake, mulopwana motiyana, kumamvana bwinobwino, kumamvana. Ndi zilankhulo zina zambiri zimene mungazidziwe. Ndi anthu amamvana bwinobwino, chida chilankhulo chimodzi. Ndipo amamvana nkumapanga zimodzi, Satana adapezerapo mpata nakalowa mu mtima mwa anthu. Adafika popangana kuti adanena kuti tiyeni timange mudzi. Poyamba Mulungu adanitenga Adamu ndi Hava ndikasiya m'munda. Ndi Satana popeza ankayenda m'misewu ya tyatyatya malo okongola, adapatsa anthu nzeru opanga mudzi. Nkhani ina limene m'bale, nkhani ya mizinda idayambira pena pake. Ndiyeno pakupanga mudziwo ganizo lidali lotsutsana ndi Mulungu wakumwamba. Mulungu adawuza kuti mubalane, muchulukane, muligonjetse dziko lapansi, mupite dziko lonse lapansi. Lidali ganizo la Mulungu. Koma pa Satana akubwera kunena kuti ayi, timange mudzi tikhale malo amodzi, timange nsanja ikwerebe zipita kumwamba.
muja adachitira munda mwa Edeni kusemphanitsa mawu a Mulungu, adachitanso chimodzimodzi. Nthawi ya Nimrodi, mfulu wamphamvu. Uwerenge m'bale wanga, kuli mkulu amene dzina lake Nimrodi. Munthu wa Nimrodi kudali zanthu zamphamvu mu nthawi yawo. Ndi Mulungu wakumwamba ataona ichi, adafika polankhula tiye tikaone zinachitana anthu. Ndi Mulungu adatsika ku ulemerero wake, nafika nasokoneza chilankhulo chonse, adabalalitsa anthu. Kuyambira pompo kudabwera zilankhulo zosiyanasiyana. Wina akanena kuti andaka vaira, wina sakumva. Wina akupita sabatiame si buku akupita ndi zake huko. Wina asabere kamwiye zambirimbiri zochitika. Zilankhulo zidambira nini? Manenedwe osiyanasiyana, matangi, malilime adambira pamenepo, zilankhulo zomveka bwino kwa anthu malo osiyanasiyana. Zikamba za COVID-19, 5G kapena lemba la Chirombo. Kodi zimenezi malemba akutinji. Ndi uku tikuona ganizo la mwana wopatuka, mwana wachitayiko, kuti Lucifera Satana adapatuka ndi adamba kulosa maganizo opatuka m'maganizo mwa munthu, ndikumamusemphanitsa ndi mawu a Mulungu. Kumamusemphanitsa kumene sikudambira mzinda wa Babulo kumeneko. Ndi Babuloyo amasulira kale ku verse 9 kunena kuti Babuloyo ndi chisokonekero. Malo adachita Babulo poti Mulungu adawasokoneza anthu, adabalalitsa. Ndi moti Babulo akulanthula chisokonekero. Satana anapatuka kumwamba pamodzi ndi angelo ake. Sadapatuke yekhayo. Muja zichitira zochitika mwina kha pamodzi, ena akaukira pamodzi, amachoka ndi mbumba yawo kumapita. Nayenso Lucifera adanyamuka ndi mbumba yake kumapita. Chibvumbulutso chapter 12 verse 9. Ndipo chinaponyedwa pansi chinjoka chachikulu, njoka yokalambayo, iye wotchedwa mdierekezi ndi Satana, wonyenga wa dziko lonse, chinaponyedwa pansi ku dziko, ndi angelo ake anaponyedwa pansi pamodzi ndi iyeyo. Dziko lake lomwe tingoyerekezatu. Ku Lucifera amene amamponya adagwera ku Malawi, tapya kugwera ku Malawi. Ndingoyerekezatu muzofayi. Ndimo adagwerano ku Malawi, tapya sadagweka. Ndi angelo ake omwe. Ndama forokozo ndi mwangelo atatu ngelo mmodzi mbala Lucifera. Ndio kama ganiza nkhani ya angelo. Kuti angelo ali nani tindi wa angelo makaisi ngaforokozo ndi makama ngati gachani nani tindi. Tingwerekeza mwina khalipo 3000 ndio ganize pamene popo kuti Satana kinda ngati. Upeza kuno Satana adagwa ndi angelo sunayika mulu angelo. Ukugwa ndoti ku Malawi alipo, ku Mozambique alipo, ku America alipo, ku India alipo. Kusonyeza kuti zochitika za dziko lapansi zonse Satana amasunzumiramo. Ndipo angelo kugwa nayeyo amachita nazo zinthuzo. Ngati adampangisa Nimrodi mfulu wamphamvu kupanga mudzi ndikoza anthu tisafalikire pa dziko lonse lapansi, tikhale malo amodzi. Kodi angakanika lero Lucifera kumpanga munthu, kumuza munthu kuti apanga matenda? Ndifuna ndipha anthu pa dziko lapansi. Ndifuna ngozifunsa chimene mbali wanga. Kumpatsa munthu nzeru kuti apanga matenda, ndifuna ndipha anthu pa dziko lapansi. Kapena kodi zingamkanike Satana amene amadziwa manetwork onse akumwamba kuti nyenyezi iyi morning star, nyenyezi iyo magalaxy azenda mline chonchi, amene amadziwa zimene Lucifera zingamkanike lero kuti andipange ka network kena kake kutchedwa 5G kuti zichitike zambirimbiri pa dziko lapansi? Zingamkanike? Uzipase funso mene mbale wanga. Lucifera ndo kumalinga Bible la Chingerezi, angela mana gwa pamodzi ndi iyeyo amachita kuti masters. Lero dziko la masuku aliyang'ana, kuli ma football stars, kuli ma musical stars, kuli ma designing stars, masters ambirimbiri alipo. Ndepena ndi maseka ndi mzinda wako America umachita kuti Los Angeles anayika chidule ndi Los Angeles. Kana gwera kumene kusindi kudziwa. Nde uzaona zimene zimachitika ku Los Angeles, ko Los Angeles zimene zimachitika zopsa kwa basi. Kaya mwina kubandilonso kuliphazira Satana, kaya mwina organizwe kambali wanga. 1 chapter 21 verse 1 pali mawu awo. Pamenepo Satana anaukira Israeli, nasonkhezera Davide awerenge Israeli. Ulimvetse kuno lemba limene Malawi nzanga. Ndikuti 1 chapter 21 verse 1. Pamenepo Satana anaukira Israeli, kuukira dziko, kuukira fuko. Satana adaukira fuko. Adaukira fuko la Israeli. Adakamsonkhezera Davide kuti awerenge chiwerengero cha anthu a Mulungu.
nkhaniyo kamawerenga pita kumunsiko, Davide atawerenga anthu, Mulungu adakwiya naye kopsa mpaka udabwera miliri. Muliri Mulungu chakutumiza atu fo Davide awerenga anthu. Ndimafuna nenayo chimbale wanga. Abwenzi, tamvani zimene Yehova Mulungu wakumwamba akulankhula. Lucifera adagwa kumwamba ndi angelo wake, nakaponda mu Edeni, namusocheretsa adamudihava anthu olungama osachimwa osadziwa tchimo. Napitanso mwa Kaini, nakamusokoneza mu nthawi ya Nowa, nasokonezanso anthu. Nadzabwera mu nthawi ya kumanga Babeli, nalowa Nimrodi ndi anthu ena, nawasokoneza kuwapatutsa mawu a Mulungu. Ndadayendabe mtunda ndikudzafika mu fuko la Israeli, naluukira. Kuonetsa kuukira kwake, adakalowa mwa Davide, nansonkhezera. Kodi akati kusonkheza ndo nchani? Agogo mmaphika, chemwali mmaphika. Ngati no kulibe magetsi ku nyumba, timakatenga tinkhuni kapena mapesi. Mulilongwemu anthu amakonda kwambiri mapesi m'midzimu. Kwanzuma zingwina kotero kamakonda mapesi, kwa chikhute uko ndikudziwa munse amakonda mapesi. Ndakatenga mapesi amkwika, akamatha mapesi ake amayika swena kuti ndiwo zipye, kapena kuti thobwa lipye, phala lipye, kusonkhezera kuti chinthu chifikepo kupya chipange kena kake. Ndi Lucifera owukirayo, opatukayo, adakalowa mwa Davide ndikumusonkhezera kupanga kanthu. Ndimafuna ndikufunse m'bale wanga, kodi ngati Lucifera adakwanisa kulowa mwa anthu onsewa ndikuwapangisa apange china chake, kodi iyo zingamkanike Luciferayo? Kuti akhuza kalowa mwa munthu ndikumuzuta apanga ka virus, zingamkanike? Hayi ndithu zingamkanike. Ngasidachitika apa kwa nsonkheza Davide olungama kunsonkhezera kuti apange cholakwa kuwerenga anthu, chingamkanike nchani Satana ukalowa mwa munthu ndikumuwuza kuti iwe takhala pansi, talumikiza ako, ulumikize ako, utenge nyetsiyo, utenge kanthambwe ako, upange kaneke kena kako chika 5G kamphamvu kwambiri. Chingamkanike nchani Lucifera? Satana palibe sizingamulake zimene zozozo. Ndipake phunziroli. Mulungu wakumwamba akunena kuti COVID-19 5G Lemba la Chirombo 666. Kodi zimene malemba amatinji? Chifukwa ndawerenga zambiri manetwork zambiri zimene ndawerenga. Kumva zimene anthu akulankhula mabasi m'misika, ena kumafotokoza kunena kuti akuti COVID-19 kumapeto kwake anthu ambiri afa, kena kuzabwera kamtendere. Kubwera kamtendere, masautso azabwera sotsogoloko, anthu ambiri adzaphedwa, ena kumafotokoza choncho. Zikakhala za 5G, ena ndakumafotokoza kunena kuti akuti no mphamvu zimenezi zikuyambitsa matenda m'matupi mwa anthu. Inenso ndanapo zithunzi pa intaneti maiko ena, mitengo ikuma, mbalame zikumangofa, mpaka na mnyamata wina akuti anayenawo mu nthawi yakupanga yoyika zimatawa za 5G, mpaka na wasiya akusafuna kupanga nawonso. Video mukionayi, ndikuoneka video mukionaka, akuyenda anatenga mafoni ake, ndi amasakasaka pamene pali matawa 5G, ndi amaonetsa amene mphamvu yake kumathamangira. Amatakana kuti akugona, koma kuona amene kuthamangira mphamvu yake zochititsa mantha kwambiri. Mpaka anafika pena anakagula, akuti sindikudziwa, akuti pali timapanti tina tizopatovala mkatiti, chokuti ukatenga foni ina zakale sikuika pansi, kutenga kanda weyako ndikuika mwambapo, ndikutenga no foni imene kumiza kwambiri ndi 5G kwa mwambapo, kupeza kuti sikudutsa mphamvu yake. Ndi akuti anthu ena apangati mapanti timeneto toziteteza kuti mphamvuyo singapitilire kulowa mthupi la munthu, akutero. Monga kuona zimapanga nyamatazi paka video. Zikuchitika zimenezo. Ndi anthu afotokoza zambiri zokhuza nkhani zimenezi. Ndi mafotokoza kunena kuti ena akumafotokoza kuti zinthu ziwiri zimenezi izi akuti ndi 666 5G yokhayo, pofotokoza kuti akuti pakhala kachitsulo kena zika muthupi la munthu. Akika muthupi la munthu uzitakuyankha foni yako, kupita ku banki zambirimbiri, ndi anthu akufotokoza kuti imene 66. Malemba kuti akunena choncho. Kumafunso anga ndione kuti Satana adakansonkhezera Davide kuti Davide werenga anthu. Ndi ndikufunsa m'bale wanga Mulungu anga kunena kuti ngati Satana adakampasa nzeru imene Davide, kodi angakanike lero Satana apereka nzeru yomwe anthu apange zinthu? Usanthule ndiwo. Koma phunziroli liti masulira zonsezi. Liti masulira zonsezi. Satana anawukira ana a Yehova Mulungu wakumwamba. Funso wanga nkumati, iwe m'bale wanga ukhulupirira, uganiza Satana sangakuwukire? Inetu ndapeza kuti Satana pa dziko lapansi
waukira mtundu wina wa anthu opatulika. Satana waukira mtundu umenewu. Tikamalenga Chibvumbulutso chapter 12 verse 17 akuti ndipo chinjoka, chinakwiya ndi mkazi, nichimuka kuchita nkhondo ndi otsala mbeu ya mkazi, amene asunga malamulo a Mulungu ndi umboni wa YESU. Ndi Satana samadana ndi zimenezi. Lemba likunena kuti amadana ndi anthu amene akusunga malamulo a Mulungu ndi kukhala umboni wa YESU. Umboni wa YESU nchiyani? Ukamalenga Chibvumbulutso chapter 19 verse 10 akunena. Kumapeto kwa vesilo akuti pakuti umboni wa YESU ndiwo mzimu wachinenero. Kumbukira tawerenga pano lemba la ku 2 Petro chapter 1 verse 19 mpaka na 21. Pakuti tinawo mawu achinenero okhazikika amene tichita bwino powasamalira. Pochita bwino kuwasamalira. Ndi kuchivumbulutsa fotokoza kuti akuti mawu achinenero ndi mzimu wachinenero. Ndi Satana amadana anthu amenewo. Ndi ngati adakaloma Davide ndikumusonkhezera kupanga choyipa, lero Satana walowa mwa anthu ena kuti matenda COVID-19 ayambe pa dziko lapansi. Lero Satana walowa mwa anthu ena kuti 5G afika pa chimake. Sipa chifukwa chinayi, chifukwa cha lemba la Chibvumbulutso chapter 12 verse 17. Chinjoka Satanayo kukwiya ndi anthu. Chifukwa verse la 1 metawerenga akuti Satana adaukira kapena kuti adakwiya ndi fuko la Israeli ndi madaka muchimwisa Davide. Ndenonso Satana wakwiya ndi kagulu kena ka anthu amene asunga malamulo a Mulungu ndi kukhala umboni wa YESU. Ndakubweretsa zonsezi. Phunziro labwino kwambiri m'bale wanga. Ndeni mafuna usunge mawu awo amene ukaona pakane mawu kuti choonadi sichikhala choonadi chifukwa cha ganizo la wina. Icho ndi choonadi basi. Choonadi sichimakhala choonadi chifukwa cha mmene wina akakuganizira kapena anapitira ku sukulu kapena amene mapepa lake achulukira. Ayi, choonadi chimakhala choonadi monga mechi choonadi basi. Yohane 14:6 amene alezi kuti ndine choonadi, ine ndine njira choonadi imodzi. Palibe amene angadzeko atalinga sadzera mwa ine. YESU ndi YESU. Satengera kuti kapena ndi chani mawu a YESU nda YESU monga amene ali. Mulungu wakumwamba akulankhule m'bale wanga. Kuti tutigwirire ntchito yake mpaka mapeto. Posachedwa tifika kukalandira mpoto. Ulendo ungovuta wafuna kulimbika. Posachedwa tikwera mapiri ya mavuto. Utsikira chigwa cha mtunzi wa imfa. Mpaka titawoloka mitsinje ya misozi. Utsikira chigwa cha mtunzi wa imfa. Mpaka titawoloka mitsinje ya misozi. Nife ya serikali anatilemba mbuye.